Donc le but du projet c'était d'éradiquer le stand-by des appareils et on a inventé un petit circuit pour ça. Une des tâches les plus difficiles à laquelle on a eu à faire, c'était de s'organiser afin de respecter les délais et d'arriver à quelque chose de concret à la fin du temps imparti. Ce que j'ai préféré, c'est de pouvoir travailler en groupe pour rechercher des idées afin d'en concrétiser une dans notre école pour faire un pas de plus vers l'écologie. Alors concernant ce qui nous a surpris, on peut noter que si tous les appareils électroniques en Suisse n'utilisaient pas de stand-by, on pourrait économiser une centrale nucléaire. Que si on éliminerait les stand-by dans notre école pendant une année, on pourrait acheter 7 billets Paris-Londres en classe économique. Surtout ce qui nous a le plus surpris, c'est surtout la gestion du temps, car il fallait s'organiser pour rendre les travaux dans les temps. Alors bonjour, le but de notre projet c'était tout simplement d'éradiquer la consommation en veille des ordinateurs et des écrans dans notre école étant donné qu'il y a plus de 500 pièces. Donc tout simplement on a trouvé ce système qui permet d'éteindre les ordinateurs par IP, donc contrôlables depuis un autre ordinateur. Notre plus grande difficulté, ça a été de respecter les délais, car on avait un temps assez court et la recherche d'informations nous prenait beaucoup de temps. Le plus intéressant dans notre projet, c'était sûrement le travail en groupe. On a une bonne dynamique, on est dans un climat amical et on a une diversification des idées. Et ce qui m'a le plus surpris, c'était l'économie qu'on faisait, parce qu'au bout d'un an, on économisait plus de 5000 francs. Hallo zusammen, ich bin Sascha Und ich bin Daphne. und zusammen haben wir eine Fashion Show geplant mit ganz speziellen Kleidern. Genau. Die Kleider sind nicht ganz normal Stoffe, wie sie bei normalen Fashion Show kennen, sondern aus ganz speziellen Materialien, nämlich aus Alu, PET, alte Stoffe, Karton und ganz viel anderes Zeug noch. Genau. Andere Designer erstellen, skizzieren, bringen sie an dem Abend zu uns und wir bieten ihnen eine Plattform, wo sie das Ganze präsentieren können. Für die Klimacollection haben wir ein Gestaltungskonzept eingereicht mit ganz verschiedenen Informationen. Zum Beispiel, wir haben Sponsoren erwähnt, Flyers, Einladungen, Sitzpläne und ganz viel anderes. Genau, natürlich dürft ihr auch reinkommen. Die Fashion Show ist am 24. August unter der einzigen Bedingung, ihr müsst euch anmelden. Wir haben insgesamt 222 Plätze und unter waste.fashion@gmx.ch könnt ihr euch anmelden und wir tun die besten Plätze, die es noch hat, für euch reservieren. Genau, und wir sagen jetzt Tschüss und wir sehen uns an der Fashion. Bis dann! Tschüss! Ich habe den Umbau von unserem Ferienhaus auf bessere Energieeffizienz gewählt, weil wir nach dem Skifahren Schmine eingeführt haben, dann aber nach ca. 3 Stunden das ganze Haus schon wieder ausgekühlt war. Meine grösste Schwierigkeit war, wie man so ein komplexes Thema wie Energiesparung auf wenig wirksame Massnahmen reduzieren kann. Also habe ich mich den wirksamsten, schnell umsetzbarsten Massnahmen angenommen. Das wäre in dem Fall die Gebäudehülle von einem Haus, sowie das Heizsystem und natürlich auch die Stromersparungsmassnahmen. Ich war überrascht, als ich festgestellt habe, dass die einfache Massnahme vom Fenster auswechseln einen grossen messbaren Erfolg einbringen. Und was es für einen Unterschied ausmacht, ob man zweifach oder dreifach verglaste Fenster einbauen. Darum werde ich für die Zukunft sicher noch weitere Massnahmen realisieren.